Paunak a lian 17. Kitawng kawmkawmin pawipi sungah an nekna sangin lungnuamtakin mohkeu themkhat nekna hoihzaw hi. A pil silapa in a topa tahai tungah aana nei-in a topa gam pawlkhat a luah hi. Kham le ngunte mei sungah kize-et a, mihingte lungsim Topa in ze-et hi. Migilote in gitlohna thu bek mah ngaihin nei uh a, zuautheite in zuau thu mah ngaihin nei hi. A zawngte a simmawhpa in amah a piangsakpa a simmawh hi a, midangte tuahsiatna ah a lungdam mipa in gimthuak hamtang ding hi. Tute pen putekte adingin minthanna lukhu hi a, tate pen pate minthanna ahi hi. Miliante in zuau thu gen ngei lo a, mihaite in na a kimang kampau ngei lo hi. Sumgolh a zangte in ai bangin ngaihsun uh a, a deih khempeuh uh a ngahsak dingin ngaihsun uh hi. Mi khialhna a maisakte midangte in itin lawmhau uh a, mi khialhna ciaptehna pen lawmtanna ahi hi. Mihai khat zavei a kisat sangin mipil khat khatvei taina in bunzaw hi. Thusia bekbek a deih tawntung migilote kiangah a gilo kamtaipa bangin sihna tung ding hi. Mihaite a hai gamtatna uh i tuahkhak sangin a no a kilaksak vompi hang khat tuak lehang hoihzaw lai hi. Thuhoih kim lai thusia tawh a thukte inn sungah cikmahin thusia veng cih om ngei lo hi. Kitot kipat ciangin tuilipi cinna phung kehsak khak tawh kibang hi. Tua ahih manin a nasiat ma-in kitot khawlpak in. Migilote khahkhongna, thuman mite mawhsakna, a nih tuakin Topa in deih lo hi. Mihaipa in thu ngaihsun thei lo ahih manin pilna zon nading sum tampi a zat hangin a phattuamna om lo hi. Lawm citakin a tawntungin hong it a, i sanggamte pen i lungkhamna a hong thuakpih dingin a piang ahi hi. Thu a ngaihsun thei lo mihaite bek midang leiba lohsak dingin kipia ngam hi. Khialh ding a utte lungkham ding a ut hi a, kihisak a kampaupaute buai nading a zongzong ahi hi. Lungsim hoih lote in lungdam mu lo uh a, mi a khem theite in lungkhamna tuak uh hi. Tapa hai pen a pa lungkhamna hi a, tahai a neipa a lungdam lo hi. Maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi. A gina lo thukhente in sumgolh sangsim uh a, a thukhenna uhah thuman om nawn lo hi. Mipilte in a hoih penin gamtat nading thei uh a, mihaite in a cih nading thei lo uh hi. Tahai in a pa dahsak a, a nu lungkhamsak hi. A thuman mi gimpiak ding hoih lo a, mihoihte satna pen thukhelhna ahi hi. Thu a thei taktakte in gengen khol lo a, a paupau khol lote thu mu taktak hizaw hi. Mihaite pau loin om leh a pil mahin kingaihsun hi. Thu ngaihsun thei na hihna a kilat nadingin pau loin om khinkhian in.